Ia, matou faafeiloai atu ia i le afio mai o paia maualuga i so matou paolo tupu. Afio mai o lau Afioga i le Laau na Fausia, lau Afioga i le Tootooalii, ia faapea foi le lalakai mai o lau tofa i le Tootoo o le Aiga Sa Talo, taoto ai mavaega a le tupu. Ia, lo matou aiga pele, ia afifio mai ma tala mai aao. Ia, e faigata le paia maualuga o le Maota Gamooli, le Maota Fagoagoa, le Maota Gamuasi, aua le lipoiina o le valaau paia a le Atua i si o tatou tina. Paia o lo outou aiga i tou tu taulagi e fia, ia, na e afio mai Tagaloa matua o le tapunuu, faasaosao vaeatu o tou tu taulagi e fia. Faamalo le onosai, faamalo foi le lavapapale i taimi e oo mai ai i le valaau a le Atua i o tatou aiga. Malo le soifua manuia. Sa ou mafaufau lava pe ou te lauga. Ia ua ou manatu, o le pele lea o le matou aiga, o le afioga ia Kilomai. Ae manatua foi Lavea, o le mea lena na ala ai ona foai le Tagaloa ia i le toeaina foi lea ona o le gaugau i le tegi falelima. Ioe. Mea la lena na ou faatino faapena. Ia, a o le mea sili, o lea ua tatou feiloai. O le lagia o Fagā, o le lagia lava lea o Taoaluga ma Taoalalo po o Vailoa. O le maota e fio ai Tapusatele o le tama Salegase. Fio ai Peito Maleifi o le alo o Alii, alo o Leilua, alo o Tapusatele. Ua usuia foi le fono malae o le talo. Aua le tausiga a le tofa o Kalimalama, a o le mamalu le nofo i ala. Ia aemaise oe e makua i ai lau fetalaiga Falefaga. Leaga lea ua valaau le Atua i le afioga ia Punipuao. Afai foi ou tautala ua lagia so laua, ua tatau. O le maota e fio ai Tagaloa matua o le tapunuu ma Usole. Aisea? A lele ua valaau le Atua i le sa tua i ai le tofa. O le sa tausi alii le afioga ia Tagaloa matua. Ou te faatulou i le lagia o maota e fia aua aiga e tolu. Te faatulou aua lele ua tuumalo le afioga ia Leuluaialii. Faapea lea o sa matou tala, talofa. Ua le uku le ia magei ua kulolo laau o le vao. A fesili aisea, e le o se tofa na e afio mai Tagaloa matua. Lo tou paia i tou gafa e fia e le se tofa i na. E le o so matou loto. O le pule faitokasi a le Atua. Ua malepe le tai fofola. Ua maoga le tai sue. Aisea? Auā ua taia i Siugalu le tao o le manino. Talofa i mafutaga. Le valaau a le Atua, o le upu moni. A tuia lona kiukiu aao, e logo ai le tino atoa. Leaga o le kāiga. Ioe. A le fanau le le toaiva. E le mafai ona vavaea se itutino o le tagata o lona aiga lenei. A ui ane i Fatikouka ma Falelima, ka aiga lena. Le fio mai, fio mai. A o le mea lena na ala ai ona ou avatu muamua le tala. E leai se kenge sili ona aulelei. Nai lo, nai lo kilo mai. Ioe. Sina laua lea na sui ai le mafaufau o le tamaloa. Na aveese ai lona tagaloa e ave ia Fuge Feai. Ona lea, gaugau e aulelei atu, ia le a faapenei la fola atu se mea o matou mai. Ae a fua ona ou talanoa i le mea lea, o tagaʻi outou ia. Leai aulelei ia. Ae tumau lana tautoga. O le uluai alofa. E mafai o vae. O le a taumafai atu le aiga nei. Faamalulu atu. A Tagaloa matua, ia aemaise foi Savea, o a uma paia ma mamalu, ua faamalie, le a se mea ua maua. Leaga e matou te alolofa e o ni alo i ina, fanau a matou. Tofa. O le tofa lea o lo outou aiga. E faamanusina o aku maifai o le alataua. Ia, mai, mai i te. Ia, o le aiga nei e. Mai. Ai kou atu. Faalava mai le mea lea. Avatu le muamua Tagaloa matua. Koe tasi lava tatou mataiga e le i faia. Lea mo fai atu e fai. Koe o le pakea. Fai solau. Ave le 200 le i ia Tamaifi. Ioe, ae a le faia se faatinoga e le moni le alofa. Ia. O ai, o kamali'i ia o le tatou ai, a sa o si ou uso. Lo le, e tapua'i mai le lau alu le paloka. O lau campaign e fai mai ai luga Dai, dai, dai si ou uso. Io. Tusa pe ka te le feiloai i le tino. E taua le malosi o le Dai, dai. 200 le o ia. Ai se ua kelei tele. Campaign manager. Ia. O ai si kamali'i o. Kai lava. Ia. Hey. A Kaveuveu, Ia. o lea ua sopo lau faaaloalo. Le susu atu susuga i le Kopo ia Bishop Tautele ma le susuga i le Kopo ia Bishop Osea. E afio atu Lulueliki. Lulueliki. Lea. Atu foi ua kele kupe la ave sabia. E lua e kopo. Lua e kopo. Kopo, le isi e kopo lea. Ia, malo. Ua kamala foi ma kusiaki. Lea. Kai lava. O le oi o. O se kamali'i na sa ia. Abi o, ready? Ia. O inga i ngā ko inga. O tolu a kasi lua tolu, ko wha makai e lala. Ia, o kou, le ko ke kapua ia le faamoemoe o si loo matua. Ia, a le maua se mea, o lona uiga ia, lea, kai lima se. Ia, malo. Ia. Ke ui mea e lelea, ui mea e lelea le savili. E le ke ua lama le Tusi Paia e ake mogamoga. Tau, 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 tau. Ia nga ua sefe o kou, nga ua fofu. Ua. Ia. Koe kasi, ia. Ia. Faafetai le faasoa, lelei. Faafetai lava i le pule. Faafetai i lau susuga le Afioga ua Vai le fausia. Ia o le matou fesoasoani lea i le peau faamavae o si tatou tina. Malo, faafetai. Sau, sau kei. E 6,000. Faamolemole e siaki ane manu le mau te le i. A le atoa koe tau mai. Manu le ma te i mo so'u fili faalava. Ia. Koni te. O le a se tauaaoga a lenei aiga. Ia, momoli atu le koga lena. Faleafaga. Ia ua ou tapa atu i lou suafa i tua e faigofie mo taua. A o pulou e tele ina ou le Ioe. Vaai o kuku le faaatoa e omai mai fafo faaatoa e Samoa le mea. Matou lou lafo lea. Koga le la. Ioe. Ua leva na taaiga. Ioe. Momoli atu i le 300 lea. Lea, 300. Faata'i lea ma sa matou tala. O a ni mea ua tu mai ma Aiono ma lenei aiga, ia, aemaise foi o le afioga ia Tilomai, tau ia o se mea e iloga ai tatou mafutaga. Ae e le mafai ona matou alo i le ata o ni ulaga o ni alo i ina, fanau faapelepele foi a lenei aiga. Pau lava le mea taua, alofagia e le Atua. Ia maua se tofa aua le afioga ia Tagaloa Matua aemaise o paia o le aiga i outou gafa taulaga. Ia foi afio mai Peki Malaifa aua le faamoemoe o si o tatou tina. Ia, alofagia foi e le Atua tapuaiga nei o tatou aiga, ia, aua le faamoemoe ia uli ma sao, faamamalu aao alofa o le Atua, ia, aua le toe aso i si o tatou tina. Maua so nofoaga mau i le lagi, ia, ae tapenapena e le mu ai tatou. O le a lo tatou taimi, ia o le matou tala. Ia maua le faautautaga. Ua le tuā fai mai o ni outou paolo ma gafa. Ia e malu ai Tagaloa matua ma ai. Ia ua le faamoemoe tatou tina. Ia liliu mai le vai o Sigafutulua maua se tofa ua o suafa. Ia, aemaise foi o tu o lenei aiga. Alofagia si o matou tuafafine le afioga ia Tilomai. Ia aua ne i ona taofiofia tama. Ia, o i ina, mai nei, o atu tamaiti i ina, ia, o mai nei, ia, o ta aiga lena, ia, maua se lauga Falealili, ia, aua le tausiga o fapaau, ma ia faamanuia mai le Atua i le mea o lo o faamoemoe i ai, aua le palota laitiiti, pe afai e fai se palota laitiiti. E o ou sauni i ai, ou te alu i le faatuatua i le Atua Samoa tasi, i le mea o lo o lipoi ai, i le mea o lo o lipoi ai ma malepe ai le tamaoaiga o le atunuu. Ia, manuia le aso! Ua faamalo fetalai Kaveuveu. Matua leaga lava le palota a Falealili talu oe. O oe foi lea na ala ai ona faaletonu tama ia na misa nei, ui o lea. Ua uma ona e fetalai, na faoa le tofi o le Tagaloa ma ave ona ao ma ona mamalu ona o le fia faiava. Ona o le manao ia Tilomai. O le aso lenei, e le toe poepoa ni tala. Ua mutia le auala. O le va faafeagai o le tamaloalii Tama Sa Sa Feguivao. Afio mai o le Afioga ia Kilomai. A o mamalu foi auā nofoaga faalupea. A o se faautaga e le fofoga o papa ia Faaolesa ma Kamaigoa. O le afio mai le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Aiogo, o paia ma mamalu o Sakuala, e kiu ai i Makailiili ma Kapulaaia, faapea foi le tupua i Malaekia. A mamalu ia auā le tausiga a le Falepiku ma le igoa Pasikoa. O le aso lenei, lea ua e keu ua e faaaloalo, sii lou toufala auā le toga lea. Afai foi matou te faapea atu, o le gatunatu ma le gafigafi a Sakuala, o le soloi toto auā le tofilau lea e ee mai. O lena. Afai foi matou te faapea atu, o le agiagia e taoto ane i le falemoa ma Savelu, o lena. La outou sii faaaloalo mai, lo outou manatu ane i le va faafeagai o le Aloalii ma le Afioga ia Kilokilomai. Pei o tala na fai i le Alataua, e faaafu e i fea ni manu, a o le tamaitai e tu ma kilokilo pea lona aiga, a le utino. Faafetai tele Taveuveu i lau tofa i le uso na toto. Ioe, aua e ui lava i se manatu o talo o le maagao e faapea foi talauega ma fualau toalasi, a e le malie le mafai ona fono lo outou nuu o Satalo. Mea lea, faafetai faaaloalo. O oe e te faaleleia le palota a Falealili, o oe foi e te faaleaga. A la matou taumafai atu. Iogo, lau faaaloalo lea, lau faatamalii lea. Faafetai i lau Afioga, ua moni lava lau tala. Faaaloalo ga i le afio mai o lau Afioga i le Laau na Fausia. Tama o Sa lea ua fou atu. O le sua talisua Aiogo lua pusa pisupo. Ko fale lau Afioga i le Laau Fausia. O le masii faaaloalo mai o lo tatou aiga. Aiogo, lau ke tusi le 500 tala. Tai, tai faaaloalo. O le sii faaaloalo mai o lo tatou aiga Taveuveu, le la matou taufea. Tai. Faatamalii lea. Mai lolo ngā ua taumafai atu. Tama masa lea ua fou atu. O le sua talisua o le tatou aiga, o lea ua i ai le manupapalagi lea la auala mai fafo, mai le povi. Tofa lea lo tatou aiga. O le taitai a lo tatou aiga, Taveuveu, e 40 le pusaapa lea la taumafai mai. E 20 le pusa pisupo ma le 10 le pusa paelo masima. 40 le pusaapa, 20 le pisupo, 10 le paelo masima. O lo outou pasese lea e 3000 tala. Tai, tai faaaloalo. Faafetai. Mai le 20 pisupo. Aumai ma le 10 paelo masima. i ai, ua aumai paelo masima. Ia, ku mai se kenge. Aveuveu, meaalofa lea i le afio mai o le Afioga ia Kilomai. Kai. Kai faaaloalo. Ia, meaalofa lea mo si ou uso Vele. Oi. Kai. Kai ua. Aveuveu. E le kai e fale le susu mai o Papalii. Ia. Papalii lea. Charity. Ia o le alo o Paiko ma Kilomai. 300 kālā lea. Kai le manatu. O lea foi e afio mai le afioga ia Tuifaasiga Tosevala. O le ulu matua o le fanau a Paiko ma Kilomai. Faafetai. E le taia i fale. Faaaloalo lea i lau afioga Tuifaasiga. 200 kālā. Kai. Ia, o le faaaloalo lea i faletua o Mele. Kai. Ia, faaaloalo lea ia Marion. Kai. Ia, faaaloalo lea ia Bert. Ia, o te ko mai makau mai ko ngala kau ngalo aku aku umi kele. Wow. Germany. Ia, e ai se isi. Ia. Kaveuveu. Ia, lau whauwhauwhau. Lou lafo le 500 tala. Kai. O nisi vaega o le maau faaaloalo Kaveuveu ma le afio mai o Aioga. E i ai lo matou taofi tatou te le faia le faiva foi lea e fai magogo e femoliai. Ia. Avatu aumai. Ae o le agaga maualuga o le aso lenei, se ua otaota ulumaagei le maota e ee ai le uluaelii. Ia, lau. I lau faautaga, ua tumatie Paitomaleifi ma ona aiga, o lea ua outou afifio mai. Aiogo, Filau faafetai faaeaea. Faafetai lo outou faaeaea ia Kilomai lea ma lana fanau. Faafetai tele Kaveuveu, o le matou tatalo, ia, aua ne i gau o saa i le afio mai o Aiogo. Kai. Tumatie lau lauga, o le lauga e puipui ai Falealili, puipui ai aiga, maua se malosi o le afioga ia Kilomai e faapea foi ia Papalii ma Tuifaasiga ma tua o lo outou aiga, faapea foi lou uso pele ia Mele. Liliu mai le vaiosiga i lenei itu, ia, aua ne i gasolo ao pe taape papa e le atu le afioga i le Aloalii. Ia, lau. Galoa matua ma faamausili ma le uluaialii ma le uluaialii, faapea foi le susuga i le Epikopo, aemaise o taulaga tagata o lenei aiga. Tumau le tatou fealofani ma le mafanafana o le tatou vaa. O alofa na, o alofa matou te momoe. A e tapena le palota, o ou mama na. Faafetai. E kisi i Falealili ae palota i Safata ia Tuia. O matou tala ia, manuia le tatou aso. O lea ua ua ae i le tuasivi le faatamasoaliiga a Manusina. Ae faaifo i Vaikavae. Leaga o manusina a Tagaloa matua. O lau faautautaga, ke le i faalavelave. Aisea? O le ta aiga lenei. E le mafai ona toe vaea. A o upu o le alofa, ua tele lenei faalavelave. Masani i le tupu, leaga faapea. O lo outou lava aiga, tou te soifua mai tagata fai mea lelei ma tagata i aga faatupu. E le se upu se le tautala i ai. Mea lea, ai e malie mai. Ia e malie mai. Ia la fai lau pule. O le magu papalangi, e le i tau lau o le faanoanoa. E tele le galuega. Ioe, leaga e alofagia e gata i lo tou aiga. Mai ai ia Tagaloa matua, se oo i le tiga lea ua valaau i ai le Atua, e le faigofie le galuega. Na matou omai la, faamama. O le magu papalangi, lea e mau te le ave faamolemole. Sau, sau se kei, oi. Fea kalo lea ko sau se kama. E ua maumau ka i lo. Omai. Omai ko. 20 kusa ia. Te, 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 kope. 20 ka kunga. Ua i ai ma le magu papalangi le la. Ia, 20. Ia, ave le 20. 20. Faitau, faitau. Alu ma le isi. Alu ma le isi. Alu ma le isi. Leai. Faaatoa atu 20 la. Ave le 10 tununupo. 10. Ia mautinoa e ave ni e loka. Ia. O le isi vaega o lau faaaloalo. Ia nei fesili ane tana o fesa matou vai ai. A o le faafetai e le faaitiitia lau tou faaaloalo. Ua maualuga le tu mai o Aiono ma lenei aiga ona o lo outou faaputu ma lo outou agalelei. Ia, ae o le a sau le matou muli. Ia, faapea, Aveuveu, ia ta te le fematea. La matou talia la le manupapalagi. A o mea ia la tatou faamavae ai. Ioe, vaai mai lenei fanau toatele. O le a la le mea la fai? Ia, omai ia si o fanau la i tua. Kofu tama lea ma le tai 20. Ave o tama la mai o. Ia. Ia, ae lau mea ia faamavae le latou foi. Ia. Kaka. Hei. Lea, ave uma mea ia. Ia. Ave la mea ka pele. Aisa. Io. E faaletonu au le uso Savea, talitonu ia Savea.